Comes in Sean Uachtar Chluanaí leis an Palaistíne agus hon feachtas íochtaí hartar an feachtas BDS. Comes a gearig muid na grón áitiúla targaí Israel ón siapi. Boiling ar new farteach the lorry, le muid na Palaistíne ar go bídóig ar féidirlinn. Boiling go mé an ceantar seo and a ceantar saor ó airí Israel has saor, ceantar saor ón apartheid agus tá muid go hartar na gnóthaí áitiúla ar na honnaid áitiúla ag géirí orthú, seaú leis an le pobl na Palaistíne. Mar a cheasmuid a daoine eile bhí faoi chos thar na mblianta a níos ní mór doing seaú le pobl na Palaistíne. Tá muid an solid lúfortíocht de léirú le muinte na Palaistíne in stocha gan daibh níl bailíhar chuach dír sí an bmhóthir ceantar hÉireann go riomh stocha an slád a bhaine le fórsaí achtracha a bheith sé go dógóthaí céin. Tá muid an sol le lúfortíocht de léirú leis an Palaistíne, Saortar an Palaistíne. I báteach le daoine agus eagraíochtaí fud fábal fáiste tá muid an muí inniu ar Stailc ar son na Palaistíne agus hon ar daoine páirteach sa feachtas BDS hon baicádaí anna ar targaí Israelathe hon dúir chur leis an slád. Siar an Palaistíne. So seo meid an seo ag bar bórna carga báine, tá muid go hartar a seapi áitiúla an seo chun iad a híniú suas don achtas ar son boycott ar an Israel. Slán! Slán! Slán!